Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 23 Oktob. Nou konmans avek bann gran tit. Plis ki en ventenn dimoun in vote ozordi ankor lo zil elwanye. Stasyon vote spesyal Baie Lazare kot bann dimoun ki pe travay dan bann lotel e ki an karantenn kot sa bann letablisman ti fermen apre 11 er diswar yer. Plis etidyan Seselwa i ekspekte ganny loportinite al etidye La Hongrie, swivan sinyatir en lakor dan domenn lasante ant le de pei. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Demen i zour prensipal vote kot mazorite popilasyon ki dan laz vote pou al egzers zot drwa vote pou fer dan le 26 distrik elektoral atraver pei. E pou osi annan en stasyon spesyal National House pour bann dimoun ki anrezistre dan bann lezot distrik elektoral an deor Mahé, me ki tanporerman pe reste ou travay lo Mahé. Depi yer, dimoun in konmans vote dan bann stasyon spesyal e osi lo bann zil elwanye, e sa in kontinyen ozordi lo Astove, Ile aux Vaches, Frégate e enn de lezot zil ankor. Nou pou pas lo en reportaz en pti pe pli tar dan bilten. Se 11 er 16 yer swar ki stasyon vote spesyal Baie Lazare ti fermen. Sa stasyon ti pour bann dimoun ki pe travay dan bann lotel e ki an karantenn kot sa bann letablisman. Dapre zofisye ansarz sa stasyon, in annan anviron 1200 dimoun ki'n vote dan sa stasyon. Stasyon vote spesyal Baie Lazare ti ouver zis en pti pe apre 9 er bomaten, e ver 9 er 30 aswar ti ankor annan apepre en santenn dimoun dan laliny ki pa ti ankor vote. E ver 10 er 48 ti reste ankor en ventenn. Apre ki stasyon ti'n fermen zis en pti pe apre 11 er diswar, dan 11 er edmi, zofisye ki ansarz sa stasyon spesyal Baie Lazare, Steve Waro, ti eksplike akoz ki in annan sa retar pour dimoun kapab fini vote kot sa stasyon. Given nou kantite staff ki nou annan, ki ti'n, ki mannyer nou ti'n plan, i enn ki'n very challenging, akoz ki nou'n konstate, i annan bokou bann dimoun ki'n vini, ki pa ti neseserman lo sa special list, e nou bezwen akomod zot akoz zot in ariv la. So, i pran en pti pe letan. E keksoz ki'n retard nou, lefe ki, enn, i annan de eleksyon ansanm, apre nou bezwen met dan lanvlop, e sa lanvlop pour fer li antre dan bwat, e osi special station i diferan avek bann stasyon normal, lefe ki nou pe fer tagging, savedir ki nou pou fer antre NIN lo en laptop, e i bon akoz elektronikman ou kapab idantifye lekel ki'n vote, me selman i pran en pti pe letan. E se sa ki'n fer nou ozordi pran en pe letan. E lakantite staff osi ki nou ti'n plan, mon krwar nou ti bezwen annan plis staff. Me par kont, pandan lazournen, keksoz ki nou'n fer, nou ti annan en stream, nou'n bezwen mobilize, rod resours e fer de stream. Msye Waro i fer resorti ki pa'n en latas fasil, me i satisfe avek sipor bann partener dan sa eleksyon. Letan ou get lakantite dimoun ki annan, ek bann travayer lotel, zot away from zot fanmir, en pti pe fristre, i so, i pa'n fasil. Me selman, mon satisfe ki mannyer zofisye lapolis in ed nou. E anba kot komisyon osi, zot in, si in mank keksoz, zot in mont avek. Sa ki nou'n demande vitman, kanmenm nou Baie Lazare la anler. Mon krwar nou annan leson pour nou aprann definitivman. Mon mazinen pour dir nou tim ti devret en pe pli gran pour nou fer sa louvraz. Nou ti devret tret li parey en stasyon normal. Me sa i tou bann leson ki nou'n aprann, ki nou bezwen aranze. Sa i a ed nou pour Sanmdi pour nou fer pli byen. Msye Waro i dir ki toudmenm i satisfe avek sa prosesis an zeneral e in fer sir ki tou travayer lotel ki'n vin la kot sa stasyon in kapab vote. Lapolis in ferm Lari De Palm e en morso semen toudilon Laveni 5 Zen ziska kot larantre klinik Larivyer Anglez en pti pe letan pase. Asistan Sirentandan Antoine Denous, ki ansarz seksyon trafik dan lapolis, i dir ki sa i enn bann mezir pour mentenir lord ek sekirite kot biro Komisyon Eleksyon e stasyon vote ki dan sa zanmerant. Zis pour fer rapel, i annan de stasyon vote laba, enn i baze kot lakres Larivyer Anglez pour zabitan distrik St Louis, e lot i kot lekol segonder Larivyer Anglez, e li i pour bann zabitan distrik Mont Buxton. Asistan Sirentandan Denous in dir sepandan lo ki mannyer sitiasyon i ete, sa bann semen pou reste fermen ziska Dimans apre lanons rezilta eleksyon. Depi kot Palm Street i konmanse, dan larantre ki mont Castor Road, ziska kot lalimyer la dan krwaze avek 5 Zen. E nou pe ferm 5th June Avenue depi roundabout Bicentenaire ziska kot larantre klinik English River. Kot roundabout Bicentenaire laba, i pe ganny fermen, pa pe ouver ditou li. Savedir pa pe ganny mann. Tou dimoun ki le ganny akse, bann dimoun ki le ganny akse, pe vin vote, whatever, i pou bezwen pas lo sa bout kot klinik la, ki nou pou annan zofisye. Bann dimoun ki pe vin vote Sanmdi, pe vot English River, i kapab park zot transpor an deor kot klinik laba, kot lakaz gard ti ete. Me antre dan sa bout la i strikteman enterdi, other than bann dimoun, en obzervater i annan son dokiman lo son loto, sticker, e enkli son badge, ek son akreditasyon ki'n ganny donnen avek biro eleksyon. E nou annan rezidan ki reste la deryer kot SPTC. Sa bann rezidan i pou bezwen sirman pase pour antre se zot. E i annan serten dimoun ki pe anmenn bann dimoun en pe aze, ouswa dimoun ki annan serten dezabilite ki pe al vote. Sa bann dimoun pou antre. Me i pa pou en landrwa kot nenport ki dimoun pou vini pour antre, pour va-et-vient, non. Komisyon Anti-Koripsyon, ACCS, in fer sorti en deklarasyon kot in eksprim regre ki en parti politik in servi dan son PPB Mardi le 20 Oktob en morso interview ki son sef egzekitif ti fer. ACCS in dir ki sa morso interview in servi san son konesans oubyen son konsantman e i pa reflekte bann dernyen lenformasyon sa size an kestyon ki son CEO ti donn medya. I azoute ki ACCS i reste an deor politik, i pa pe say avek okenn kote e i totalman endepandan. Misyon obzervater East Africa Standby Force, EASF, in fer en vizit kourtwazi kot reprezantan kandida prezidansyel LDS ozordi. Sa ti fer kot biro sa parti, kot lakaz Seselwa Mont Fleuri. Sef misyon EASF, Dawit Sefa Wasihun, ti akonpannyen par de lezot manm misyon EASF. Zot ti zwenn Jean-François Ferrari, en manm parti LDS, lo lapar kandida prezidansyel Wavel Ramkalawan, vi ki Msye Ramkalawan i ti'n deplase pour al La Digue dan kad sa eleksyon zeneral. Direkter Lenformasyon EASF, Jules Hoareau, in dir ki Msye Ferrari in eksprim son lopinyon lo plizyer size, enkli fason ki eleksyon pe deroule. Sa reprezantan, premyerman, in eksprim son satisfaksyon avek travay Komisyon Eleksyon. In osi fer nou konpran ki, konpare avek bann eleksyon presedan, zot satisfe ki prezidan aktyel, ki kandida US, pa'n servi bann resours Leta pour son lavantaz, pour lavantaz parti aktyel ki o pouvwar. E i satisfe osi ki biro ladministrasyon distrik pa'n ganny servi, konpare avek lezot eleksyon prezidansyel oparavan, pour fer kanpanny. In eksprim sa satisfaksyon. In fer nou konpran ki zot santi ki laplenn i bokou pli nivo, zot in ganny ase akse avek medya. In annan en konsern, par egzanp, sepandan, lo lefe ki Lasanble in dizourd e ki i santi ki gouvernman in abiz en pe, in napa sa oversight role lo public funding, public spending pandan sa letan. E osi, in partaz avek nou enn bann konsern ki, dayer, sa i sorti depi dernyen rekomandasyon kot zot santi ki si zot ganny elekte zot, e ki zot kandida ki vin prezidan, dan lalwa napa okenn kad ziridik ki pou dir ki mannyer ou transit from the current sitting president to the newly elected president. E misyon obzervater EASF in osi fer en vizit kourtwazi kot Sekreter Deta pour Zafer Etranzer, Anbasader Barry Faure, e Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer, Dokter Marina Confait, kot kot Maison Keo de Quincy. Le de parti ti esanz zot leksperyans lo premye zour eleksyon ki ti fer Zedi e ki zot pe sirvey de tre pre eleksyon ki pou fer demen lo Mahé, Praslin avek La Digue. Departman Lasante pe osi demann manm piblik pour selebre de fason konsyans apre ki rezilta eleksyon in anonse, pour pa met plis presyon lo sistenm lasante ki deza pe konmans resanti lenpak pandemi COVID-19. Nou a rapel ki sa departman pe ogmant serten son bann servis sa wikenn eleksyon, tel ki klinik Larivyer Anglez ki pou reste ouver en sel tre ziska Lendi bomaten, e osi plis servis lanbilans. Nou konnen lotorite, lapolis, Departman Lasante, tou zot in dir pa fer rasanbleman. E selman nou konnen apre eleksyon pou annan selebrasyon. Ki konsey ankor zot ti a kontan donn dimoun fas a sitiasyon COVID-19? Nou konnen pour dir an se moman i annan en kantite lemosyon around. Serten ki pe get keksoz dan son fason. Me selman, fodre nou pa bliye pour dir letan ou annan en maladi enfeksye ki around, i pa gete ki lemosyon ou ladan li. I pa get ni ou mood, i pa ni gete kot ou ete, si i around ou pou ganny enfekte. So, COVID i la avan eleksyon, i pou la pandan eleksyon, apre eleksyon osi i pou la. E ki nou remarke dan bann pei ki'n pas atraver eleksyon, nou, nou sanse so far, nou staz eleksyon, nou napa recorded community transmission. Me sa ki nou pa konnen, se ki si nou annan seeding of cases dan kominote ki pa ankor ganny detekte. So, si nou konmans behave dan en fason an ta, an group, rasanble, parti, ensidswit, apre ki eleksyon in fini ganny fer, i pas enn de semenn, nou riske war sa ki nou pa anvi war. So, se pour sa rezon ki nou pe pres prevansyon menm avan eleksyon, pandan eleksyon e apre eleksyon osi tou. Nou konnen dimoun i anvi amize, i anvi, me en fason pour fer li kot ou, de fason trankil, san ki ou bezwen fer bann gran rasanbleman ek bann gran aktivite ki met dimoun a risk. Reste kalm, nou fer sa, pas dan sa prosedir konman en nasyon sivilize, nou en nasyon ki konpran, nou kapab fer li de fason byen an ord, menm apre eleksyon nou kapab reste byen kanmarad pour napa okenn dezord, napa okenn dimal, e ki nou a kontinyen viv byen dan lape, larmoni, kanmarad. Dan servis nou war, i pe konmans vin difisil pour nou kapab ganny medical supplies, ganny bann medicines. Akoz pri in monte, nou budget i pe konmans limite akoz lekonomi dan Sesel pe konmans ganny afekte avek COVID. So, i enportan ki menm selebre, me selebre avek awareness ki evite drive vit pour ganny bann aksidan, akoz aksidan letan ou gannyen, laplipar bann major accidents, pasyan, sa bann dimoun i end up loperasyon, ICU, care ki prolonze, e tousala i servi nou bann resours. E i enportan pour dimoun kapab konpran sa. Akoz letan ou servi bann resours, bann keksoz ki ou kapab prevent, i fer nou, i met nou dan en sitiasyon ki bor nou bezwen servi sa bann lekipman ki nou ti kapab servi pour en dimoun ki ti genuinely malad. E mon pa pe dir bann aksidan, bann keksoz rode, me selman si ou pe drive letan ou sou, ou pe drive vit, ou pe drive recklessly akoz ou pe selebre, i pou anmenn ou dan lopital, i pou anmenn ou dan ICU, i pou anmenn ou dan theatre. Mon krwar i enportan sa, e byen ou'n fer monte sa kestyon, i enportan ki tou dimoun i aware of sa. Selebre, me selebre avek awareness ki nou kontinyen break sa lasenn transmisyon COVID e nou selebre konsyan ki i pa pou anmenn nou lopital pour servi servis lopital, e pour abiz sa pti resours ki nou annan deza. Plis ki 3800 dimoun in fini vote dan bann stasyon spesyal yer ek ozordi. Se Sef Zofisye Eleksyon, Madanm Manuela Amesbury, ki'n donn sa sif dan en konferans lapres ver 7 er laswar. Sepandan, Madanm Amesbury in dir ki dimoun Aldabra pa'n kapab vote ozordi. An tou, nou annan nou total 3874 vot ki'n ganny cast. Out of sa, apre nou annan nou zis en vot ki'n ganny spoiled. Nou pli gran special station ti English River, e nou'n rikord 1869 vot. Nou pli pti stasyon ti Coëtivy avek sis vot. Kot karantenn Beau Vallon Bay, nou'n ganny nou 28 vot. E Baie Lazare, sa stasyon spesyal Baie Lazare, nou'n ganny nou 1013 vot. Ozordi vote in ganny fer lo Astove, Assomption, Ile aux Vaches, Denys apre Farquhar. Farquhar i fek antre apre 6 er, e nou'n manage pour nou compile tou sa bann data ki nou'n gannyen, e menm i include Farquhar ladan. Tou in al byen, a leksepsyon Aldabra, ki dimoun pa'n kapab vote akoz kondisyon letan pa'n permet. Ou'n dir 3800 e kek vot in ganny cast, enn in gate. Petet ou a koriz mwan si mon mal, savedir zot in fini ouver bann lanvlop, fini regard bann vot, kwa? Non, nou pa'n ouver bann lanvlop, nou'n kont bann lanvlop. Letan mon dir ou enn in spoil, legalman, en vot ki spoil, i vedir letan sa, annou dir sa zofisye, i pe retir enn sa ballot paper dan sa booklet, e sa ballot i desire, sa i en ballot ki'n spoil. En ballot rejected li, i en ballot ki'n al dan bwat, me ki sa voter i pa'n vot byen. So, i annan en diferans ant spoil avek rejected. Savedir sa papye vote pa ti ankor servi ditou li? I pa pou ganny servi akoz in spoil. OK. Apre sitiasyon Aldabra, kot ou dir pa'n kapab vote, petet akoz, elabor en pti pe lo la, e ki arive prezan? OK, nou'n ganny enformen avek SIF bomaten pour dir letan laba i pa, kondisyon letan pa bon. E alors, nou pa'n kapab al laba pour fer vote. Komisyon in fer tou pour donn sa servis lo bann zil, pour fer dimoun vote, me la prezan a sa moman, i an deor nou lanmen. So, zot pa pou vote? Nou pa pou kapab retourn ankor laba pour al set up en stasyon vote. Nou'n fini avek nou de premye zour vote, demen tou vote pou lo zil. Sel fason pour sa bann dimoun vote, fodre zot vot dan bann stasyon ki zot anrezistre ladan demen Lomae. Sistenm demen ki pou servi diferan avek special station, alors nou pe ekspekte li pou al pli smooth, parey mon ti dir yer. Sa i akoz ki nou pe servi rezis distrik spesifikman pour sa distrik. Sa i vedir ki pou napa lezot dimoun from lezot distrik, parey yer ti leka dan bann special station. Preski partou, nou bann stasyon i pou annan li trwa laliny, a leksepsyon Anse Etoile, ki pou annan li kat akoz i pli gran stasyon. E parey mon'n dir avan, nou pe ekspekte vote pou al ase vit, smoothly. E plis ki en ventenn dimoun in vote ozordi lo ankor zil elwanye, parey zot in fek tande, me parey zot in osi tande, move tan in anpes plizyer dimoun sorti Aldabra vin vote. Ozordi, voter sorti lo plizyer zil elwanye e lo bann bato ti'n kapab vin vote kot plizyer stasyon. Sa i enkli Astove, Bird Island e Fregat. SBC in kapab kouver vote Astove e Assomption, kot zofisye eleksyon pour sa bann stasyon i dir prosesis vote in al byen. Tre byen, tre byen, fantastik. Nou'n kapab kouver isi 18 dimoun. Nou ganny en pe dimoun sorti lo bato. Apre nou ganny bann dimoun isi lo zil menm, travayer. E in deroul tre byen. Reprezantan LDS osi in konfirm sa ki Msye Shamlai in dir lo kote ki mannyer vote in deroule. Nou war nou prosedir in pas ase byen, e ti en bon lanbyans, tou dimoun in travay ansanm. Mon war in deroul byen, wi. Par kont, reprezantan parti US i dir ki i domaz in annan dimoun Aldabra ki pa'n kapab vote. I zis malere ki nou annan en pe dimoun pa'n kapab vin vote, sirtou bann dimoun ki sorti Aldabra akoz problenm letan, bato pa'n kapab vini. Me selman apard sa, tou dimoun ki ti devret lo nou lalis pour Astove zot in vote, plis pour Assomption, nou annan sa 10 dimoun, sanmenm sa 10 dimoun Aldabra ki pa'n turn up. Me apard sa, tou keksoz in deroul normal. Bann travayer medya e lezot dimoun ki'n al travay avek eleksyon lo sa bann zil in profite pour vot laba menm. Par kont, i annan en voter ki'n deside gat son vot. Lekip ki pe travay avek Komisyon Eleksyon pour eleksyon La Digue demen in fini pare pour sa legzersis. Apremidi, sa lekip ti pe organiz laklas kot lekol primer La Digue, kot dimoun pou al vote avek tou bann lansenny neseser pour permet prosesis eleksyon deroul dan en fason organize. Plasman izolwar dan kwen laklas, rido pour fer sir ki dimoun i vot an sekre, teste lalimyer iltravyole pour fer sir i marse, i parmi bann dernyen latous ki depite e bann asistan zofisye eleksyon ti fer apremidi pour fer sir ki tou keksoz i annord pour eleksyon demen. Lo La Digue e bann zil pros, i annan 2046 voter ki'n anrezistre pour pran par dan eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal. Dan eleksyon Lasanble Nasyonal an 2016, ti annan 2003 dimoun lo lalis voter. E sa i en logmantasyon 43 voter an plis lo lalis. Depite zofisye eleksyon, Deborah Ernesta, i dir vote pou fer dan de laklas. E se demen bomaten, ler rezis voter e papye vote i ariv La Digue, ki zofisye ansarz ek son lekip pou separ lalis non an de group dapre let alfabet. Nou pe met bann siny deor, anndan dan laklas, nou'n fini teste bann UV lights. La nou'n pare, actually nou'n pare, nou pe zis atann demen. Demen bomaten nou papye vote i ava vini e tou keksoz i ava konmanse. Avek sa pti logmantasyon dan lakantite voter sa lannen, eski ou panse sa de laklas zot in prepare pou ase? Mon panse i ava ase akoz nou annan bann ki'n deza fini vote lo zil. E labitid nou bann laliny i mars ase vit e nou pe ekspekte ki avek nou bann preparasyon ki nou'n fer, keksoz i ava mars byen. France Ernesta i enn parmi sa 19 asistan ki pou ede dan eleksyon demen. Sa lannen, i a fer son sizyenm fwa ki i travay avek eleksyon. Demen mon rol se issue ballot paper avek bann voter. OK? E sa mon fer sir ki letan ou issue, donn zot en papye, anmenmtan ou tally. Ou fer sir ki lakantite papye ki ou issue, letan ou tally, i tonm menm kantite. Sa nou bezwen fer sir ki i arive demen. Pour de trwa eleksyon pase, mon'n toultan kouver louvraz e mon krwar mon ase alez avek. Dan sa group dimoun ki pe travay avek eleksyon La Digue, i annan ki nouvo. Enn parmi i Josette Ernesta, ki pe antisipe pour fer sa leksperyans. Mon pou sa dimoun dan en room ki mon pou tyeke si bann dimoun pa pe vin vot pour en dezyenm fwa. Savedir fer sir sa bann dimoun pa'n deza vote avan. Eski ou'n pare, ou'n fer en pti pe training? Wi, nou'n ganny en pti pe training e mon santi mon pare. Ler bann dimoun i arive pour vote, zot pou bezwen kit zot sak ek telefonn dan bor laport e pou annan en zofisye la pour sirvey zot lobze personnel. Laranzman in osi ganny fer an ka kouran i koupe, sirtou ler pe kont vot. Pour sa, PUC ti anmenn en zenerater kot stasyon vote. Depite zofisye eleksyon pe demann dimoun pour verifye ki zot pe kit zot lakour avek dokiman neseser ler zot pe deplase pour vin vote demen. Lazans Swen Lasante in konfirmen ki annan en lekipman X-ray dan lasal loperasyon ki pa ti pe marse, ki fer ki zot pa ti kapab fer serten loperasyon. Me sa lekipman in fini repare e i pe fonksyonnen. Sa i parmi bann size ki ti fer resorti dan konferans lapres yer apremidi. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, ti osi enform lapres ki akoz sitiasyon COVID-19 ki'n agrave Sri Lanka, pour lemoman zot pa pe anvoy nouvo pasyan Seselwa laba. I apel en fluoroscopy, en X-ray, masin X-ray spesyal ki servi zis pour serten prosedir e redwir risk annan radyasyon. E ou servi li pour bann keksoz ortopedik, letan ou pe aranz lezo, pour met pacemakers. Nou ti'n fek resevwar sa pyes, i ti en pyes sorti Lerop, nou resevwar sa pyes, nou team in aranze, e masin pe marse, ti'n konmans marse depi Mardi. E ti annan en pe limitasyon pour fer bann orthopedic spine loperasyon e pacemaker, insertion of pacemaker. Bann lekipman ki ou met anba lapo pour batman leker. Sa ki ti enn nou bann loperasyon priyorite ki nou pa ti kapab fer akoz sa fluoroscopy, C-arm ki nou apel li, pa ti pe marse. E sa in last kekfwa en semenn koumsa. Akoz Letan bann lekipman koumsa pa marse, akoz nou annan zis enn sa lekipman, me la avek ki nou'n realize ki sa i kapab arive e i enportan, nou pe plan, pe gete si feasible pour nou kapab rod en lot, met la as a standby. Eski tou bann pasyan Seselwa ki ti al trete aletranze in fini retournen, oubyen ankor annan ki deor? De group pasyan ki'n al Sri Lanka pour al tretman spesyalize. En group ti al an Me, en group ti al an Out. Laplipar zot in tournen, sirtou sa group ki'n al an Me. En pe in tournen, a bann ki'n al an Out. Still nou annan ankor pasyan. Pa konn sa sif egzakt right now, me nou kapab update zot dan la prosenn press conference. Me nou osi ti sipoze anvoy en group dimoun al tretman Sri Lanka, le 9 Oktob. Flight ti'n pare, tou ti'n pare, Air Seychelles ki ti pou ganny chartered pour al laba, be akoz ti annan en surge Sri Lanka of cases, Sri Lanka in ferm son border, alor nou pa ti kapab anvoy sa group pasyan. Ti annan 26 pasyan. Me ki nou'n fer, nou'n divert, nou'n demann lopital dan UAE pour aksepte en pe a bann pasyan ki top priority, e i annan dimoun pe konmans ale la Vandredi. Apre, lezot pou ale semenn prosenn e anmezir. Akoz nou pa konnen kan Sri Lanka pou reouver zot border pour aksepte nou bann pasyan. En zonm 49 an sorti Glacis ek en madanm 67 an ki reste La Misère ti pas Ankour apremidi konman sispe pour posesyon zarm ek aminisyon. Lapolis pe fer lanket dan sa ka. Swivan lenformasyon ki'n ganny konsidere konman kredib, lapolis ti lans en loperasyon kot rezidans sispe nimero 1 bomaten. Sa sispe i sa zonm 49 an. Pli tar, swivan lanket, en pistol ek de trwa bal ti ganny dekouver e apre sezi, e sa sispe ti ganny arete. Devan lakour apremidi, sispe nimero 2, sa madanm, ti ganny large lo serten kondisyon e sispe nimero 1, sa zonm, ti ganny rimann. Toulede sispe pou repas Ankour le 27 Oktob. CID pe kontinyen son lanket. Plis etidyan i ekspekte ganny loportinite al etidye La Hongrie. Gouvernman sa pei e gouvernman Sesel in siny en lakor dan domenn lasante. Sa lakor pou permet plis etidyan etidye dan sa domenn. Se Sekreter Prensipal pour Ledikasyon Tersyer e Devlopman Resours Imen, Dokter Linda Baralon, ki ti siny lo lapar Sesel, e lo kote La Hongrie ti Sekreter Deta Lakademi Diplomatik e Progranm La Hongrie, Dokter Orsolya Pacsay Tomasecs. Se en lagreman kot nou annan fasilite pour nou fasilit the training, lesanz ant gouvernman Sesel ek Hungary dan lekad letid tersyer. In vin a en moman apropriye, an vi sa letan ki nou pe travers dan sa sitiasyon, a fasilit ankor gouvernman Sesel pour ki nou ganny nou plis lo kote de scholarship. Nou deza annan bann etidyan aktyelman ki lo letid Hungary, sa i pou vin keksoz an plis. Nou bann zelev i prensipalman dan domenn medsin. Hungary osi i ouver dan lezot domenn, parey ledikasyon, dantis, lo kote osi, lo kote lasyans, lasyans sosyal, etsetera. Parey, i pou konmans son aplikasyon online, ki apre sa pou annan bann prosedir seleksyonnman, e once sa i fini, nou kapab apre, based on the kriter ki pou ganny etabli, manrmay a ganny seleksyonnen, e from there, manrmay a bouze. Servis vey zanfan kot lakour in resevwar en donasyon ase enportan avek Fon Nasyonal pour Petite Enfance, ECCE Trust Fund. Bann childminders in resevwar plizyer dokiman ki zot pou servi avek zanfan toulezour. Sa donasyon pou ed bann dimoun ki vey zanfan kot lakour an vi sa pandemi COVID-19. Avek sa pandemi COVID-19, kantite mezir in ganny met an plas pour fer sir ki lasosyete e bann zanfan pa ganny enfekte. Board Fon pour Petite Enfance, ECCE, in fer donasyon en seri lekipman avek bann childminders. Se manm Board Fon pour Petite Enfance, Antoine Onésime, ki ti fer sa prezantasyon. Bann lekipman ki'n prezante, sanitizer, tissue e thermometer. Msye Onezime i dir ki i krwar ki tou dimoun konsernen ava benefisye de sa nouvo normal. Nou rekonnet travay enportan ki bann childminders pe fer dan kominote. Se pour sa rezon ki Fon pour Petite Enfance i asiste zot avek diferan proze. Me sa enn la i tous tou childminders. E sa i osi en sinyal pour lezot dimoun ki pa ankor deside pour anrezistre, pour zot fer li, akoz letan zot anrezistre, i annan bann benefis ki al avek, e sa i enn bann legzanp. COVID-19 i reste touzour en defi pour tou dimoun, alor sa bann lekipman ki bann childminders in resevwar pou ed zot pli byen kapab enplimant bann mezir tel ki vizilans, lizyenn e kontak fizik. Anfet, i pa premye donasyon ki IECD i resevwar. Avan sa enn, ECCE ti fer donasyon lili pour zanfan. Nou'n anrezistre 87 childminders e sa prosen 13 ki pou anrezistre, i ava benefisye en set sa bann lekipman. I fer dezyenm fwa sa lannen ki Trust Fund in donn en pti donasyon bann childminders e zot ti ganny bann stack beds pour lokazyon lafet zanfan. E sa in ede, in vin dan en bon moman. Stack beds i kout nou apepre 600 e kek mil roupi. So, apepre 800 e kek mil roupi in arive pour toulede ki sa fon ki gouvernman, akoz gouvernman i donn nou en fon 1.6 milyon toulezan, e sa larzan in ganny peye dan sa fon. Madanm Choppy i dir ki bann childminders pe byen zer sa pandemi, menm si lo komansman ti annan en pe konsern. Enn parmi bann childminders ki ti prezan okour sa seremoni, Véronique, i dir ki i annan kantite evolisyon depi ki zot in antre dan sa nouvo normal. Lo lapar tou bann childminder ki'n anrezistre, i reprezant bokou. Bokou akoz ler COVID-19 in strike, tou keksoz pour nou in sanze. Nou'n bezwen adopte bann lapros ki nou pa ti abitye avek avan, bann lapros ki apre i koute finansyerman. Alor sa donasyon i vin a tan, parski i ed nou en kantite. Parey mon dir, i ed nou pour nou kapab fer pli byen osi. I ed nou pli konsyan en ta keksoz. Avan nou ti konsyan size lasante, wi, me COVID-19 in fer nou pli alert e war son lenportans, ki kantite serye i serye, ki nou pa kapab pran keksoz alalezer, si nou ti pe pran li alalezer avan. Se sa ki in evolye en kantite lo domenn saniter. Konpare avek avan, i pa ti fasil pour bann paran osi, akoz zot osi zot ti annan sa vye fason fer, me ler zot in vwar sa lenportans, e nou osi nou bezwen pouse, parski nou osi si nou pa pouse IECD, nou annan IECD deryer nou la, so zot in bezwen oblize war zot adapte pour lasante zot zanfan. Madanm Choppy in fer resorti ki sa donasyon i dernyen pour sa lannen. Sports Sesel e Minister Ledikasyon in perdi en zonm, Luther Roseline, ki'n ede fer devlop Sports Sesel atraver ledikasyon fizik oubyen PE parey bokou i konnen. Msye Roseline in en enstrikter ledikasyon fizik pour plis ki 30 an. Se ti kot lekol Anse Boileau pandan bann lannen 80 ki tou ti konmanse pour Luther Roseline, ki sa lepok ti en zabitan Anse Louis. Sir Luther, efektivman, i ti premye group etidyan ki mon ti ganny sa sans pour konmans fer PE avek zot. Sa ti dan an 80, i ti dan P9 sa letan. E Sir Luther, parey mon kapab dir ou, parey laplipar bann etidyan dan sa lepok, i ti tre disiplinen, tre motive. E parey in dir dan son interview, i pa ti mal ditou dan bann levennman sprint, sirtou dan 100 met. E i ti menm ganny sans, mon rapel tre byen, ki i ti form par tim atletik sa lannen, e i ti dan 100 met, e i ti ganny meday tou. So mon pa rapel ki kouler meday i ti gannyen, me i ti ganny meday dan sa levennman. Roseline ti parmi bann premye etidyan pour fer Servis Nasyonal Lazenes, NYS, 1981 ziska 1982. In kontinyen son letid dan Politeknik dan Departman Ledikasyon, kot pli tar in zwenn sa gran fanmir enstrikter ledikasyon fizik kot Minister Ledikasyon. Happy ek en ta dimoun, vreman happy dan mon 31 an, mon plis happy ki sad dan mon 31 an. Bann dimoun mon ti a kontan remersi parey the late brother Paul, mon ti konmans travay ek li 1986, Sir Mike Chang Penty, mon'n aprann en ta keksoz ek li ler mon ti konmans travay 1986 ek li, mon sapo pour li. Apre, dimoun ki'n enspir mwan pour mwan vin en PE teacher, se mon premye PE teacher, Sir Thomas Dodin. Dan sa letan, ou a krwar vre ti'n rantre dan mon soulye, e sa letan Anse Boileau ti pe briye, sirtou dan atletik, parey tou dimoun i konnen. Sir Luther, nou ti a swete ki ti ava ankor la, akoz i ti annan ankor bokou pour li donnen. Parey mon dir, i ti en dimoun tre motive, i ti serye dan son travay, e i ti fer sir ki dan son travay i donn rannman. E mon mazinen ki tou sa ki'n pas dan son lanmen in benefisye. I regretab, parey mon dir, ki in al sitan vit, akoz i ti annan ankor pour li donn lasosyete. Kot la, enn parmi zot manda, se te devlopman spor dan bann lekol. Sa ansyen zabitan Perseverance ki depi 1986 ziska 98 in sa zonm deryer sikse lekol primer Anse Boileau. Sa fanatik lekip Liverpool ki tonm amoure avek foutbol brezilyen, ki'n en sikse dan foutbol Lakoup Mondyal, ki alors se te son motivasyon anver Luther, ki bokou pandan son letan enstrikter ledikasyon fizik ti pli fasil dir li Sir Luther. Depi 1998, in ansarz ledikasyon fizik kot lekol primer Anse Aux Pins. La son kalite avek management sa lekol ti enkontestab, ler ki lekol Anse Aux Pins primer i desann dan sanpyona atletik enterskoler, zot touzour fer sikse, e la pour 4 an, lekol Anse Aux Pins in sa non ki'n monte, vedir domin kouronnman meyer lekol primer dan levennman kouronnman meyer atlet Sesel. Kapab dir nou'n perdi en ero dan spor. Sirtou, i ti en lenstrikter ki ti met bokou lanfaz lo spor, me pa zis selman lo spor, me o nivo akademik. Toultan ler ti le 29 la, nou ti look forward pour nou al kriye lo stad. E toultan nou ti mont avek lakoup. I ti vreman konmsi nou ti dan lazwa, nou ti look forward, parey mon dir, pour sa bann letan arive. Tima kote bann zenn talan dan sa lekol primer Anse Aux Pins, zonm kle deryer sikse tousala pa ti lot ki Sir Luther Roseline. Plizyer atlet popiler Seselwa in pas anba gidans Sir Luther, ki an 2017, pour rezon lasante, i met lafen avek enn son vokasyon prefere, ki pa lot ki ledikasyon fizik. Akote ledikasyon fizik, Sir Luther ti osi fer dekorasyon pour bann lokazyon spesyal. Sa zonm ki'n toultan krwar ki ledikasyon fizik i merit reste lakle dan devlopman en zanfan. Mon krwar in plis ki ler pour nou get sa zafer lakres la. In ler pour fer PE dan lakres, parski ki mannyer bann pti daycare i al dan baby gym, tou sa ki zot fer dan baby gym nou fer isi kot lekol avek zanfan. Savedir nou bezwen konmans spor depi pti, depi dan lakres, pour nou kapab demen ganny sanpyon dan Sesel. Sansan, zanmen nou pou ganny sanpyon ankor si nou pa konmans dan lakres. Son lanterman ti fer ozordi kot legliz Sen Michel Anse Aux Pins. Sir Luther in kit deryer son de zanfan adoptif, ser e frer. Adye Sir Luther e mersi pour tou. Pour termin bilten, nou revwar bann gran tit. Plis ki en ventenn dimoun in vote ozordi ankor lo zil elwanye. Stasyon vote spesyal Baie Lazare kot bann dimoun ki pe travay dan bann lotel e ki an karantenn kot sa bann letablisman ti fermen apre 11 er diswar yer. Plis etidyan Seselwa i ekspekte ganny loportinite al etidye La Hongrie, swivan sinyatir en lakor dan domenn lasante ant le de pei. E lotorite elektoral Gine dir ki Prezidan Alpha Condé pe ranport eleksyon prezidansyel, menm si rezilta final pankor anonse. Mersi pour ou ki'n swiv bilten, bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm SBC e bonswar.